Hei, Olli on siin ja täna on 5. päev meie Saksamaa tripil, kus me ostsime ühe odava mersu, sõitsime Nürburgringile, käisime nii ja naa Nürburgringil, selles suhtes rajale ei lasta, aga nägime selle hoone ära vähemalt. Ja nüüd oleme teel tagasi koju, nii et lähme vaatame, mis meid tänasel päeval ees ootab. On. Tere, mina olen Pagassi Kremlin. Täna on siis 8:30, hommik vara. Me oleme Wolfpassing an der Hochterleitenis, Austrias, võib-olla, kõlab vist tuttavalt natukene nagu. Ja me oleme 50 kilomeetri raadiuses siis Austria-Tšehhi piirist. Eile sai päris pikk maad siia sõidetud. Täna lähme käime korra kuskil siin lähedal ringi. Vaatame, ostame poest mingisugust näksi, turismistaffi ja siis paneme siit edasi Tšehhi. Ja siis teeme Tšehhist paar peatust või üks peatus ja siis sõidame ka Tšehhist läbi. Ja plaan on jõuda kuskile sinna Poola ülemisse kolmandiku ehk siis täpsemalt Białystocki täna õhtuks. Nii et jah. Hakkame aga vaikselt minema. Eile see auto ilusti puhtaks pestud, mingi kõõsu on üle käinud. Unreal. Kes see teeb nüüd? Mööda ekraani ka veel jooksnud. No käime ka läbi. Lähme vaatame siin kohaliku elu ja melu.
No nii, esimest korda oma jalgadega Tšehhi pinnal. Tšehhi ka mingisugune mõttetult ilus riik, linn tähendab. Ilusti mäed igal pool, päris okeid autobaanid. Nüüd me oleme Ostravas. Me alguses mõtlesime Brnost läbi minna, aga siis me leidsime, et meil ei ole mõtet see, et jõuame Brnosse kuskil, otsime parkimiskohta, pool tundi käime ringi ja siis paneme Ostravasse edasi ja siis jälle Nii et me jätsime lihtsalt Brno vahele. Ja nüüd oleme siis Ostravas, siin on mingi Nova ja Karoliina kaubanduskeskus. Lähme oleme natukest aega turistid ja siis hüppan mina rooli, sest et mina pole veel Tšehhi pinnal sõitnud. Ma tahan ka öelda, et ma olen sõitnud Tšehhis. Ja siis lähme tagasi Poola, kuskilt siit Katowice lähedalt. Vaatame, kas teeme Varssavis peatuse või mitte. Ja lõppsihtkoht on siis Białystok, kus me ööbime täna ja siis homme juba tagasi koju Eestisse. Austrias mingisugust otsest turismi ei ole, me käisime seal mingis kohalikus poes, võtsime lihtsalt mingit süüa, et mingisuguseid hulle meeneid või asju ei saanud. Panime sealt Austriast rahulikult edasi siia Tšehhi poole. Austria ka muidugi kena kant, kui väljas valge on. Sest et eile öösel oli ikka päris jube sõita sellega. Käisime... Ma ei saa praegu rääkida sellest. Ma pean sellest kunagi... Ma teen kokkuvõttes räägin, kuidas mul seal Austrias läks. Sellepärast, et see oli something else ja ma ei saa siin keskuses anda seda vibe'i edasi, mis meil autos oli. Nii et meie lähme vaatame siin Nova ja Karoliinas ringi. Vaatame, mida kõike siin müüakse. Siin on ühekordsed e-sigaretid ilusti. Siin on... Šampoone või? Jaa. Davai. Et jaa, lähme mängime veits turiste ja siis varsti astume edasi, no. Tere, Albert. Sul on hüpermarket. Kõik need Albertid, kes mind vaatavad. Käisime poes ära. Mingi ülisuur keskus on, aga nagu mingisugust otsest valikut, kui sükest ei olnud. Mänguasju ma ei suutnud leida, mingid turisti asju ma ei suutnud leida. Me maksame parkimise eest. Hõuke on 14.51. 2 tundi tasuta parkimist, ai. 2 tundi, see oli tasuta või? Lahe. Saame tasuta parkimist isegi Tšehhis, Saksamaal sükest asju just ei olnud kena. Austrias me isegi käinud kuskil. Ja siis mõtleme autosse, võtame suuna Bialystoki poole, vähemalt selle paneme veisi sisse. Ja siis vaatame, kus me peatust teeme, kui üldse. Elu on seiklus. Tulime autosse. Sõbra poisike siin. Kenakene. Tere. Even. Sina ei karta ämblikuid või? Sa ei karda ämblikuid või? Taga ei meeldi mulle. Jaa, no siis me paneme taga istme need. Ja. Ei, ma tõstan ta välja teile siis. Tõsta? Vana hea, oleme Westfield Mokotoviselle Varssavi linnas. Väike peatus, väike söögipaus ja siis edasi Bialystoki poole. Bialystok on siit mingisugune 2 tunni kaugusel vist Bialystok ainult. Jah, lähme võtame süüa ja vaatame, äkki ostame veel midagi. Äkki ei osta niiga palju kulutatud. Ja äkki täna õhtul saab rahulikult nagu... Diplomaat, ma pargin kus tahan. Näitas siis nüüd. Diplomaadid mõtlevad välja uusi parkimiskohti endale. Nii et jah, minule see
Westfield täitsa meeldis muidu. No nii, käisime Mokotovis ära jälle. Võtti teis asju. Põhimõtteliselt on saime ilusti Subway. Härra diplomaat on ikka veel siin. Võtsime Starbucks. Oleme White Girlid veel viimast korda palun. Ja nüüd on põhimõtteliselt 2 tundi Bialystocki ja siis me saame oma hotelli, apartmenti, mis iganes asja ma broneeriks kunagi ammu meil ära. Nii et rammar! Seisame siin tee ääres ja Jaani ei ole ja võiks ju arvata, et auto on katki jälle ja... Aga tegelikult oleme tanklas hoopis. Meil oli natukene üle veerand paagi oli alles. Meil läks 60 liitrit sisse praegu. See kütus näidik ei ole väga täpne. Kes ei kuulnud, siis meil näitas, et meil on natuke üle veerandi paagi ja meil läks paaki 59,97 liitrit. Ehk siis tõenäoliselt meie kütuseseier ei näita just väga adekvaatselt. Aga õnneks olen ma kunagi oma elus istunud oma 39-ga tee peal, sest et ma olin väga optimistlik ja peale seda on mul norm paranoia, nii et ma surun Jaani kogu aeg, et me tankima läheksime, kui meil alla poole paagi kütust on. Tuleb Jaan meie korteri võtmetega. See pole küll korteri, aga see on võtmetega. See on korteri. See on korteri võtmetega. Yeah. Kurat, need polakad kirjutavad nii valesti kõike. Artüler Jiska. We're ready to roll. Drive safe. Okidoki. Nii, lähme meie apartmenti. Meie kõva teema. No nii, oleme jõudnud majutusse Bialystockis. Tänane päev iseenesest väga nagu liiga palju materjali sealt ei tulnud, nii et ma arvan, et need reisi viimast 2 päeva lähevad kokku. Aga samas, kui ma monteerima hakkan, siis võib-olla tuleb midagi muud. Nii et igaks juhuks, kui see peaks olema video lõpp, siis kui sa meeldis video, siis võid selle like panna. Kui sa tahad näha, kas me jõuame koju, siis sa võid subscribe'ida siia kanalile. Ja all kommentaariumis võid sa öelda kurva poober, sest et me oleme nüüd hetkel Bialystockis Poolas. Veits veider on mõelda, et hommikul ärkasime Austrias, päeval olime Tšehhis ja nüüd õhtul oleme Poolas. Aga jah, siin me oleme, mis ma seal Austria mägiteedel, ma sõitsin öösel pimedas, mul oli ennem jutt pooleli kuskil keskuses ja seal oli, tšukene, et piirkiirus oli 100 kilomeetrit tunnis. Mina sain selle Mersuga, mis ei ole mõeldud mägiteedele. Ta on pikk, ta on suhteliselt kohmakas, tal ei ole liiga palju jõudu. Mina sain 75 sisse ja niipea kui ma sain 75 sisse, siis ma pidin pidurdama selle 45 peale, et kurve läbida. Ja niimoodi, et me ilusad koju jooksime, pluss veel pime oli ja seal väga näha ei olnud mitte midagi nende
nende tuledega. Ja siis mingi moment tekkis sükene situatsioon, kus mingisugused kohalikud olid mul selja taga ja ilmselgelt ma hea meelega laseks neid mööda ja ma mitu korda, kui oli võimalus, et nagu sõitke mööda, vilgutasin, et kuule, sõida mööda. Ja siis nad ei sõitnud ja kuna minu auto, üks põhjus on see, et ma liigun aeglaselt, teine põhjus on see, et minu auto on mitte kõige loodussõbralikum. Selles suhtes, et kui ikka natukene gaasi annad, seal on must lont järgi. Mitte küll massiivne must lont, aga must lont. Nii et seal oli päris mingisugune tubli 5-10 kilomeetrit kurvilist teed, kus sain hoo ülesse ja siis tuli kurv ja siis ma olin nagu schnitzel ja niipea kui kurv läbitud sai, siis kohalikud jõudsid järgi, siis ma andsin lappi ja karjusin neile, et maitske mu lonti. Ja siis sükene tubli sain 75 peale üles, ehk siis mingisugune tubli minut hiljem tuli järgmine kurv ja siis ma olin nagu schnitzel. Ja siis kohalikud jõudsid järgi ja siis ma läbisin kurvi ja siis lappi ja maitske mu lonti. Nendel mägiteedel õnneks see auto limpi ei läinud, sellepärast et mul ei oleks seal mingisugust võimalust, et kõrvale tõmmata ja ega ma mäest sealt üles selle limpmoodiga ei oleks saanud, nii et jumal hästi, et see vedas. Aga Austriast tulime tulema, käisime Tšehhis vahepeal, nüüd me oleme Poolas Bialystokis. Homme hommikul lähme siit Bialystokist, lähme Suwałki linna, kus me nüüd siis kõige esimene ööbisime. Shoppame seal veidi koha peal ringi ja siis lähme tagasi ilusti koju. Nii et ma arvan, et see tuleb selle video järgi, aga võib-olla ka mitte. Vaatame, mis mul monteerides tundub. Ja siis reisi kõige lõpus teeme ühe mõnusa kokkuvõtte ka kõigest sellest, mis meil läbi elatud on. Juhul, kui siin on inimesi, kes ei viitsi vaadata seda videoseeriat, aga tahavad teada, kuidas meil läks. Nii et praegu meiega puhkame. Kell on, me jõudsime täna isegi väga mõistlikul ajal. Kell on praegu 22.16, aga me jõudsime siia algselt mingisugune kell 9 ja see jõudmine ei olnud kõige toredam. Selles suhtes, et see on mingisugune pimedas rajoonis, mis ei tundu nagu kõige rikkam. Ja siin oli mingisugune tubli 20 pealine pande kohe ukse ees. Siuksed pooled olid 2x2 meetrit põkid, teised olid siukene 1,5x2 meetrit põkid. Ja lihtsalt seisid ja värki ja me ei tunne seda kohta. Ja siis kõndisime, õnneks nad lasid meid ilusti mööda, tappa me ei saanud ja tulime oma tuppa ja siis hakkas siin mingisugune kisamine pihta, mis kõlas justkui niimoodi, et Rasmuse teooria oli see, et mingisugune tädikene on võtnud kuskile siia mingisuguse toa ja see, kes need ukse taga, see 20 pealine panda oli, et see oli siis järjekord selle tädi juurde. Aga see karjumine õnneks oli mingisugune kõrval korteris on mingisugused lapsega pered, nii et pande kadus ka ära niipea, kui me olime oma asjad siia sisse seadnud. Nii et ma ei tea, käisime poes siin vahepeal ja ostsime natukene alkovaba õlu arbuusiga, mina võtsin. Ja nüüd hakkame suubi sööma ja mis meil Rasmusega päevast üle jäi. Ja siis spatti ära ja homme jälle liikuma ja jõuame kunagi kuskil millalgi öösel Eestisse tagasi. Vot. Hei, Olle on siin. Tere hommikust. Meil hakkab täna kõige viimane päev Saksamaal. Saksamaal on natuke valesti öeldud, me oleme Poolas, me oleme Bialystokis ja meie oleme teel tagasi koju. Ja nüüd vaikselt loobime asjad kokku ja võtame ette Suwałki poole, kus me kõige esimene ööbisime. Seal lähme käime Suwałki plaases, vaatame, kas seekord saame chili pizzale löögile. Veedame natukene aega seal Suwałki linnas ja siis juba Leedu, Läti, Eesti. Nii et fun, let's go! Look at them cars. Oleme teel Suwałki poole ja Augustovi linna piirist natukene ennem läks Mersu jälle limpi. Nii et vaatame, mis teema on.
OBD on seal, pistik on seal selle kuradi kapoti hoova, see on, ripub, sa tunned. Ja kits on poole eemale vist äkki või? Läheb suht tihkelt sisse. Selle autot ei ole nii väga diagnoositud, see on suht tihke OBD port, noh. Kits on poole eemale. Kits on pool tee poole nagu. Jah, mitte eemale. Ma panin nii pidi teda kits on poole eemale. See siin issue 0, read codes. Exhaust gas recirculation flow insufficient detected. P0401. Ja erase codes. Ok. Ja sõit võib jätkuda. Lihtsalt sõitsime siin mingisuguse maru aeglase kolonni taga ja siis ma kuulen, Rasmus lihtsalt peksab gaasipedaali, aga midagi nagu juhtuda. Siis ma olen limpe. Ei tea, kes siit on näha, aga me jõudsime Suwałki Plazasse. Mersu on jälle limpis. Saime sõitnud mingisugune tubli 5 kilti või? 10 kilti. Niimoodi, et oli jokk ja siis viskas jälle limpi. Nii et laseme tal seekord kohata, lähme käime, kustutame koodi ära ja siis lähme käime mingisugune mõni aeg rahulikult siin Suwałki Plazas. Mida ma teen üldse nagu? Jälle ma pakuks, et EGR insufficient, aga ega ma ei tea. Ma oleks nagu selles Mäkis käinud varem. Ei tea küll millal. Lähme käime Suwałki Plazas, pärast vaatame koode ja... eestlane Suwałkis. Me ei tohi ropendada poes või ma ei tea, rolli just suht välja jäänud. Äkki see on Eesti-venelane või vene-eestlane, mis iganes pidi see töötab. Time for the Suwałki Plaza, mis eelmine kord oli kinni. Siis pärast võtame tšillipitsat ka palun. Naudime ja siis sõidame kodu poole. Siin Suwałki Plazas on siukene, mis asi ta on siis Liumägi. Ja kui ma ikka õigesti mäletan, siis see on kõrgus on 12 meetrit, pikkus 25,8 ja see peaks olema siis Poolas. Seal on inglise keeles või? Jah, kõrgus 12 meetrit, 25,8 pikk ja täiskasvanud võivad ka sealt alla lasta ja see peaks olema siis äkki Poola kõige pikem või kõige suurem siseliumägi keskuses ja kui sa sealt juba ei näinud, siis see on mõeldud lastele, teismelistele ja täiskasvanutele. Nii et võib-olla läheb laseb sealt veidi alla, noh. Okei, tuleb välja, et Suwałki Plaza on kinni pühapäeval, sest et välismaalastele meeldib panna kinni asju täpselt siis, kui meie sinna jõuame. Nii et jah, lõbus. Me vaatasime, siin on mingisugune teine shopping mall siin, sest et me tulime ikkagi shoppama. Võib-olla lähme vaatame seda. Võib-olla käib lihtsalt Piotronkast läbi, vana hea Lepatriinu pood. Sealt saab ka igast pulli ja asju. Ja kurat, isegi Liumäe peale ei lastud, noh. On vaja täpselt siis kinni panna, kui meie siin oleme või? Täitsa lõpne. Koodi kustutus enne, kui me lähme teise shopping centerisse. Nice pen, mul oleks ka vaja neid velgi ja M-paketti. Tegelikult oli lihtsalt see, et me oleme nii palju asju ostnud, et Mersu jaksa vedada enam. Mersu vaatab, et me oleme nii palju raha raisanud kõige ebaolulisel peale ja siis tema palla ei pandud senti, kes ta on pettunud. Ei, ma panin talle senti. ETCS 0, SUs, read codes, exhaust gas jälle ja ainukene kood. Vaatame noh, kas ma panen sulle veisi või? Pane mulle veisi. Vana hea noh.
Base. Nii. Handlow Multishop. Google ütleb, et see on lahti. Kodulehte neil ei ole ja Veis ütleb, et see on kinni. Poolakad, mida te teete? Eesti turistid tahavad päeval ka shopata. Kus teie oma riideid saate, mis neil on mingisugune teistsugune töönädal või? What's up, no? Aru ma ei saa. Turism. Aga me vaatame. Okei, tuleb välja, et peaaegu kõik on pühapäeval kinni Poolas. Me läheme nüüd Chilipitsasse, sest minu arust ma esimesel ööl, kui me siin olime, vaatasin, et Chilipitsa on lahti pühapäeval. Reedest pühapäevani on 11-ni. Õnneks meil ei ole kiiret. Ja kui seal Chilipitsa on lahti, siis võtab Chilipitsat. Kui ei, siis ma tapan ennast ära. Ja küsib äkki kohalikult, et kas nagu kuskil üldse on mingit toidupoodi tänapäeval lahti. Tänapäeval ehk siis tänasel päeval. Loodetavasti midagi kuskil ikka on. See ei saa olla niimoodi, et üle riigi kõik nagu toidupoed pühapäeval kinni on. Mida sa teed? Sa lähed käid nädalasel, või sa lähed käid mingi 2-nädalasel reisil ja sa tuled nagu pühapäeval tagasi, mis siis on näljas terve pühapäeva või? Nagu kujuta ette lennuki reisil käid mingi, ma ei tea, noh. Sa ei osta ju 2 nädalaks külmikusse ette toitu, noh. Või olen ma loll lihtsalt, või? No nii, väike vihmapoisikene sajab siin, aga päev on päästetud Chilipitsast 2 suurt 40 sentimeetrist pitsat pluss 2 jooki 24 eurina. Mine hulluna. Istme soojast pole. Nope. Varu külm on järsku. Ja saime siin sahvaka. No auto on siin, pidime üle platsi jooksma. Me oleme suhkrust, teost ja maasikavahust. Ikka. Aga päris külm on. Aga siin on cutaway, kui me pitsat sõime, et need pitsad tõesti punkt 1 näevad head välja, punkt 2 on suured, punkt 3 on odavad ja punkt 4 need maitsevad kamaru hästi ja seal on ka osadel pitsadel on juures või siis kõigil antakse, me pole päris kindlad, on siis mingisugune küüslaugu juustukaste ja see oli ikka väga hea. Seda, mida sa sõid? Võtsin Sõrku käist võikud. Ja Teenud pitsa ise on? Ei no, sa ei saa sundida seda, aga lihtsalt, et juhuks kui, et miks meil 2 suurt karpi on, mitte 3. Oota, skeems. Siia saab peale kirjutada, kelle oma on. No see päästis küll päeva ära. Nüüd me lähme, saime kohalikelt mingisugust infot, et mingisugune üks iseteeninduslik pood võib-olla on lahti. Nii et me lähme piilume selle üle ja loodame, et saame midagigi sealt. Jaan. Good stuff. Kui Valkis käite, siis soe soovitus seda võtta. Pool pitsat on söödud, kõht on maru täis. Okei, kui sa oled kunagi Poolas ja tahad pühapäeval midagigi poest osta ja tahab bensukindasid maksta, ma saan nüüd su Valki kohta rääkida, aga siin on mingisugune Leviatan pood. Väga pisike, tšükene korralik Kükametsa A ja O tüüpi biit, et šükene päris pisikene pood, aga sealt saab stuffi. Meil oli praegu päris palju inimesi, aga saime ostetud põhimõtteliselt kõik asjad, mis meil Poolast vaja on ja nüüd saame edasi panna Leedu, Läti ja lõpuks ka kodupoole. Arvata, et see on Leedu piir siin.
meie tööd algavad. Ma hiilgan kõige paremini. Tornimäel alasti lipunud kaela pidi. Vaakumist tõmmatub kõik nii segamini. Puub tuul ja prantsatavad kõik tagurpidi. Läbi valu ma hiilgan kõige paremini. Tornimäel alasti lipunud kaela pidi. Vaakumist tõmmatub kõik nii segamini. Yeah! Hei! Kas siin nad vehkisid? Jah, ja rekordanud samasse kohta. Anna andeks, et ma ammu pole helistanud. Olen eemal olnud või lihtsalt venitanud. Ennast tihti ära unustan, kui tunnen trotsi pilve lössi suundu, mis lapsepõlvesse ei ehitatud. See pole ärevust hirmu, lihtsalt diskussioon kõiges muus, mis mind kaugemale endast toob. Mängin juhti, kuni ärkan kuskil keset päeva ning peidan seda, mida tundsin, kuni teised näevad. Jään et väliselt ma tundun nagu lihtsalt ükskõik matiline pika kasvu poiss, kes mängib kossu vist. Ma ei ütle, et sa peaks mu kohta rohkem teadma, vaid ma lihtsalt räägin sõnu, mis mu peas kokku said. Mu hea sõber sai isaks ning on ka abielus. Tean, et neile jääb hästi ja ootab hea elu. Murtud pesast väljas sirgun käes oma rool. Silgis seljaga kirjutab lõpuks oma loo. Siis langen ma. Kui puhub tuu. Tule, kui sul lõpuks selleks aega on. Tule, kui sul nähtud liiga palju vaeva on. Kui sa tunned, et meil miski üle naelda on. Kui minu tee peale tihti ei satuta, seega enda sõnade eest ei vastuta. Ööbe meri sind ei ääres plaksuta, sest mulle meeldib, kui mu kannad eri tatsuta. Ja minu seisukohta ei saa muuta mitte keegi. Kui sa arvad, et mind omad, siis tee kiiret leegid. Täiesti savi, kui sa räägid kõigest, mis sa teeksid, sest ma ei tunneta neid juuri, kui end jälgin peeglist. No nii, meil on 1,0 kilomeetrit ilusti Läti piirini. Vaatame nüüd, kiirus on 61 ja nüüd ma virutan lapi põhja. See on põhjagaas. Täiesti põhjas. Me jõudsime 70-ni. Ehk siis meil läks täpselt enne piiri kuskil limpmoodi ja kas me tõmbame siia äkki või? Jah. Teeme Lätis kerge vegatee kustutuse või Leedus veel Leedus. Kustutame veakoodid ära ja lähme puhta lehega Lätina. Nii, Code Reader. See on nüüd meil mingi 7. limp või? Peaks olema need 7. Pane süüdega sisse. TTC's in EU issue 0. Read codes. Exhaust gas. Circulation flow. Vana hea. Erase codes. Ok. Perfektne. Siin on väga tugev tuul. Kui peal sõitma hakkab, siis tolmu lendab. Auto on ilmilus. Latvia. Atmost asfaltia. Mis iganes see laul oli. Ja nüüd Riga sinna Akropolesse, nagu juba tavaks on. Jälle või? Me oleme nüüd 20 kilti Riias või Lätti sisse. Poisi peatuses, lempmoodis, tuleb välja, et kustutame veel. Vaatame panused, palun võiska vahelduseks overboostiga. EGR, erase codes, okei.
Eger tühjaks ja läheb. Täna tunnen, et ma peaksin võtma aja maha ja puudes pühkima kõik, mis sul läinud aia taha. Voodis vähkremas mõistab miski, mis jalust rabab, et oled see, keda lihtsam on lõpus unustada. Külm higi otsa ette tekib tilkhaaval ja otsa lõppema hakkabki sul see player saga. Juuksed langevad, päevad muutuvad lühemaks, maha mängitud mälestused, kus püherdad. Siis langen, juuksed langevad, päevad muutuvad lühemaks. Snap mode number 9. Mingisugune Kalnes oli bussipeatus, mitte väga kaugel Riiast. Steven läks kohalikku loodust rüvetama, sellepärast et meil on limp mode number 10. Jee! Mis seal on? Sokid. Terve hunnik sokke. Steven tõmbad til paljaks. Aga see on mingi populaarne koht, kust minnakse. Ongi teerada sees ju. Normal voltage. Waiting for connection. Bluetooth connection. Kuidas külmisega? Ma pakun, vaata. Taevaline isand, ütle mulle vastuseid. Eger! Kusjuures on küll jah. Ma ei tea miks, aga ma terve aja filmisin sind. Ma arvan, et sa jäid kaadrisse. Mis asja? Ma hoidsin seda kaamerat siin terve aeg. Ma ei tea, ma arvan, et sa jäid kaadrisse. Kusagisaga või? Mees teeb meeste asju. Rüvetab kohalikku loodust. Sokka filmisid või? Sokka filmisid? Jaa. Tahad jalga proovida? Jaa. Oi. Waiting for connection. Bluetooth connection success. Põhjagaas. Tuli midagi või? Ma ei tea. Siis... Oo, 50, 60, 70. Mul pool gaasipedaali veel. 90, 100. Ma poole pealt avastasin, mul oli pool gaasipedaali veel. Võtam Järgin peeglist või siis langen ma täna tunnen, et ma peaksin võtma aja maha ja puudes pühkima kõik, mis sul läinud aia taha. Voodis vähkremas mõistab miski, mis jalust rabab, et oled see, keda lihtsam on lõpus unustada. mehed, me käisime just 5000-sel tripil, tulime Eestist tagasi. Mängitud mälestused, kus püherdad. Siis langen, juuksed langevad, päevad muutuvad lühemaks. Maha mängitud mälestused, kus püherdad. No nii, 10 tundi ja 12 minutit tänane päev sõidetud, 789 kilomeetrit. Ja esimene, kes meil koju läheb, on Steven. Läheb siin Tartu külje all oma vanemate juurde. Steven, mis muljed Tartust, Saksamaast, mis muljeid Mersust? Ei, Tartu on äge, mulle meeldib. Ei, Saksamaa on üks väga ilus linn. Ma olen varem küll Saksamaal käinud, aga nägin nagu väga palju uusi kohti. Ma ise, muidu tavaliselt ma pole nagu road trippe teinud väga palju, ühe korra kunagi tegin,
aga muidu ma reisingi sellepärast nagu veits teistmoodi, et ma käin nagu hästi süvitsi. Lähen kultuuriga ja üritan nagu kohtades käia, kus nagu need kohalikud käivad, et saan nagu selle maitse suhu. Aga nüüd ma nägingi nagu ära, mis kohti ma päriselt tahangi nagu näha ja millega ma tutvuda tahan. Mannheim. Jah, just Mannheim. Kindlasti on üks koht, kuhu ma vist tagasi ei lähe. Aga Tšehhis sai käidud, seal pole varem käinud. Ma ei tea, ma annan lihtsalt teile mingi väikse nagu entusiasmi boosti ka, et kui te sõpradega ise mõtlete, et kas nagu minna, et on juba mõte olnud, et minna, siis don't be lazy, mine reisi. Et see on väärt seda tegati, eriti sõpradega. Vot, siuke lugu laul tagapingi kummituselt. Viskame ta koju, siis järgmine on Rasmus ja siis kunagi 100 aasta pärast olen mina. No nii, Steven koju visatud, nüüdseks on auto käinud 10,5 tundi, 804 kilti tänasel päeval. Ja nüüd on aeg Rasmusel koju minna. Mis on sinu emotsioonid meie väiksest lühikesest reisist ja sellest autost, millega me seda tegime? Kui ma esimese asjana, Jaan paneb siia klipi, ütlesin, et see mis ront see on? Mis ront see on? Jah, mulle ei meeldi saata, lähme tagasi. Siis ausalt öeldes ma võtan kõik sõnad tagasi. Jah, see ront ikkagi, aga kuradi, ma ei oleks elu sees arvanud, et me jõuame nagu 5158 kilomeetrit, et me saame sõita ära selle autoga ilma ühegi suure probleemita. Nagu minu esmapanus oli see, et me jõuame Leedu-Poola piirini. Minu panus oli see, et me jääme Suvalkisse sellega, nagu esimesel ööl. No me jäimegi. No, jah. 9-1. Aga meil tekkis esimene probleem Poolas, kui meil oli kõrge õli tase. Jah. Ja sealt edasi... Ei, Leedu ikka, okei. Aga sealt edasi nagu oli meil lihtsalt limpi ja mitte midagi muud. Ja värin. Ja see vibra tapke ära mind. Kui ma oleks selle autoga pidanud minema nagu... Nüüd sa enam ei tunne enam oma autoga 160 pealt vibra. Kui ma oleks pidanud selle autoga minema Nürburgile ja seal nagu... No jah, samas seal oli need kiirused nii suured jälle, eks, et sa tunneksid seda. Aga ma ei sõidaks selle autoga rohkem maantee peal. aga ei, nagu Saksa on mingi ilus linn, nagu nii ilus linn ja see trip oli nagu nii nice. Aga ma järgmine kord läks mingi natukene siitsema autoga. Nojah, tšükke lugu laul. Tõstame Rasmuse head asjad kõik maha ja minu juttu saate mingi muu päev, kui on nagu päriselt valge, sest et mina olen kogu aeg olemas. No nii, nagu näha, jõudsin mina ka koju ja natukene aega on sellest möödas juba, kui ma tegelikult koju jõudsin. Ma panen reisistatistikat, tolle päeva statistika siia ja siis kohe sellele järgnevalt kogu tripi statistika ka siia. Nii et jaa, siukse väikse tripi tegi see Mersu läbi, sai ilusti hakkama. Jah, meil oli limp mode, aga mis sa ära teed, see on vana auto ju. Koju ta meid igastahes tõi. Nüüd teeme Saksa tripist pisi pausi ja siis seejärel saame kokku võtta kõik, kuidas meil läks, kõik rahalised seisud, kuidas auto ennast vastu pidas, mälestusrikkamad momendid ja nii edasi. Nii et kui sa seda tahad näha, siis kindlasti subscribe'i siia kanalile, juhul kui sa seda juba teinud ei ole. Kui sulle meeldis see video, see sari, sa võid sellele panna like'i ja all kommentaariumis võid sa kirjutada tubli Mersu. Nagu sa näed, siis mul on bemmimüts ikka veel peas, aga sellest siis juba kokkuvõttes või siis, kui ma teen autopersooniloo Mersust ja siis oma daily driverist Elsast E61-st. Nii et jaa, siia lõppu veel väike meeldetuletus, kui sul on vaja mingisuguseid tööriistu või autotarbeid või garaažitarbeid, siis kui sa lähed mototron.ee veebipoodi, surfad seal ringi, paned kõik omale
vajalikud või siis need asjad, mida sa tahad, paned ostukorvi ja ostukorvi summa ületab 55 €, siis kasutades koodi Ullian5 saad sa 5 € soodsamalt. Nii et jaa, mine aga Mototroni ja meie näeme juba järgmine nädal potentsiaalselt päris põneva teadaandega.